Datos que te sorprenderán de los cocodrilos. Bienvenido al fascinante mundo de los cocodrilos. Majestuosos y temidos, estos reptiles son verdaderas maravillas de la naturaleza. Los cocodrilos son criaturas sorprendentes, con una fuerza impresionante y una agilidad inigualable. Dominan tanto la tierra como el agua. ¿Sabías que pueden vivir hasta 100 años? Su longevidad es asombrosa, igual que su tamaño. Algunos llegan a medir hasta 6 metros de largo. Pero no todo es intimidante. Los cocodrilos son padres cuidadosos, protegen a sus crías con un amor feroz y desinteresado. Finalmente, aunque peligrosos, los cocodrilos son esenciales para nuestro ecosistema. Respetémoslos y apreciemos su poder y belleza.